Rimambia rero nigo abamenyi ba Mwamogesa, Shirikisho, eward ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Church South, ekaunti ya Kisii, bakora okorobekana maiga y'ekiambokero ekemo eki bagotumeka kobutoka na boigo nomworokigwa oyomo gobutia amakweri emambia rero. Gokwana rituko gokwana ekero ekio nigo bateba buna omwemusi obo omosike Duke Nyarang'o nigo anyare koba gakobaiba ase amagenderero ane mono chipara amo ne chindoche. Na nigo baboririe eserekari y'ekaunti eserekari y'ekaunti ya Kisii koimokia egetambokero kobwatekana amo nokoborwa gwe chidaracha gose ebiambokero ase chinsemo echio buna gotomanya omoriki oito Dipon Asanya. Nemambia yareta obwobonene gochia ase abamenyi ba Mwamogesa Shirikisho, maega y'omworokigwa oyomo gotia amakweri ase edaraja eyemo ye chinsemo echio yaba gekobutoka, eyio ekwamboka korwa Shirikisho kogenda ase junction ya Bosongo. Eng'ana yabairire barabwo gokora okorobekana. Shirikisho oye! Shirikisho power! Power! Watu wetu, asante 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 sana. Kwa majina naitwa Kelvin Orenge. Tunapoongea tuna uchungu sana. Asubuhi ya leo vile wenzetu wamesema kidogo tu mtoto aende na maji, lakini wananchi sisi tumeamua tuje tutoe hii daraja ili mheshimiwa Duke alikuja akatuahidi kuna daraja anatoa pale Gadmat atuletee hapa. Hiyo daraja bado hajatuletea. Majina naitwa Rita Orenge. Mi ni mkaaji wa hapa, nimejenga hapa. Sasa shida ambayo tuko nayo tunashindwa na hawa watoto wanatusimamia. Hii ni kama hii ni daraja yetu ambayo tunatumia tukienda hospitali Bosongo Hospital. Imeharibika hata hivi sasa vile tumeongea naye ni mtoto ametolewa hapo chini, ameanguka. Mara nyingi hii ndio shortcut yetu. Gokwana nabamenyi b'ensemo eyio nigo batebire ng'a nigo bairanete magega ase okonyora amagenderero. We have been addressing this issue inche setere bochura iga borabu so far so good nonye ngwetera nagenda ekebarua omong'ina nare omong'ina omoninda ekero arwarete abwatete pressure nore ndire etarachi eye yarenge buya kang'o ntwamokonyete omong'ina omoninda. Kitu yenye inatuma sana tena barabara yetu ya huko juu barabara hatuna. Sasa hata tuelewi tuko wapi, hatujui, hatuna msaidizi mwenye anataka ku, anafaa kutusaidia. Tuko na shida nyingi za barabara. Sasa kama hii ndio ilikuwa short way, hakuna huko juu pia hakuna. Sasa sijui tufanye nini. Omonto twachorete iga oakire chingako ime, yaani nonya na epaara teiyo, tara taracha tari ero tobwate, bono eyemete nonya na omong'ina okorwa etinga ogotoma omwana oye etuka. Komenta nayio nigo barua okoboria gochia ase abarai ane nomoemusie bw'orogongo orwe, koira egetambo kero kia bwango ase bagoteba ng'a ane ne chipara chi'ensemo echio nigo chiatenenirie obosombi. What we want ne chidaraja chirosibu chipara chirosibu ntoteti kende intwe we don't ntoteti besa ntoteti munya gocha manya gotosera naki aba aba vijana beka na uchima we are tired of this what we want good leadership banto bagotojali security wise Chingoko chiaibirwe iga, ntobwati lights iga iga. Waheshimiwa wetu ambao mahali mpo, tunaomba mkaweze kututengenezea barabara ntobwati haja gocha ofisi eno mocha gotoa egasi. Twachandekire edaracha eye, nao togokora ebiashara ng'umbu aa, naki tokorageria abana gaki? Ase omokia bw'okomoikera omo-MCA bw'orogongo orwo Omweshimiwa Duke Nyarang'o nigo abagakoerera emeroberi abegete ase ogoikerania amagenderero chinsemo echio Erio abamenyi b'ensemo eyio banyare konyora obokoreri bwa bwango. Egento naye ngoteba ndaigwa ng'a amang'ana naro aba amaate eshirikisho igoro y'edaraja. Ekemaanetie edaraja eyio nino inche nindabe edaraja eyio nichandete abanto, mpaka nonya mbono iga buna togokwana amo nainwe nabo okorora ng'a nonya omonto nebe omonto omonene gose abana, ogotara ase edaraja eyio nokobwate emechando ekiagera nabo oranyore omonto gakobume naende kosimentia obogima bwaye. Igo ntogotaka gento buna ekio, intankwane iga ng'a chiwiki ibere chiaera nagenda iga abwo. Amo nomoengineer, edachi eyio agacha agapima measurements, togateba rende ntokoenda ntokoenda eprocedure ya procurement ekiagera eyio era take time. Nkamotebia egento eke gekere emergency ande ekero ere emergency ekero edachi yabere bo iga, ekero edachi nere ege connect korwa Shirikizo gocha Bosongo, gose abanto bakanora gochia town. Ande ngotoma ande abanto bane bagende ase omoengineer ase econtact eyio barore ng'a babutoire edachi eyio, Nyakundi nigo are tayari komokia edachi egende iga abwo. Mbuya mono. Koripotera egetaseni kiao kia Getembe korwa iga Shirikisho, egotoka ime y'ewodi ya Kitutu Central, ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, ritera nigo nkorokwa Dipon.